Warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku tokoh masyarakat Desa Meunasah Bitong. Waalaikumsalam, neupakat meusaboh keuluwarga ju neujok kaka-kaka neudukung batalion. Gata jai ka ureueng ilhab. Sampah-sampah masyarakat, people-people trash dum. Busoe-busoe dho dum. Iron solid, people trash. Bèk neuahu-hu masyarakat, hana meurusan masyarakat. It's nothing to do with people all Aceh. Hana meurusan ngon ureueng Aceh, ngon mandum bansa Aceh. Hu-hu kaka droe jih mantong. Peugah dukung keudroe jih mantong. Jok kaka lom daftar keudéh Jakarta yue tamah 10 batalion teuk. Ka abéh ilhab broh mandum-mandum. Hana amphon meucab nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, fi ayyi makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Pada kesempatan ini, kita lihat seorang warga Aceh. Sebut saja di akunnya yang bernama Dan Raider. Sangat berang dan marah besar terhadap salah seorang warga Aceh yang mengatasnamakan masyarakat Aceh. Kalau tidak salah, ini masyarakat daerah Krueng Mane, Aceh Utara, yang mendukung pembangunan empat batalion TNI. Menurut warga Aceh ini, Dan Raider, kalau Anda mau dukung, dukung saja sekalian keluarga-keluarga kamu dan kasih kaka-kaka kamu, minta tambah lagi sampai 10 ke Jakarta, yang jangan membawa-bawa nama rakyat Aceh. Dengan nada yang bengis dan berang, dia merujak warga Krueng Mane tersebut. Inilah videonya. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku tokoh masyarakat Desa Meunasah Bitong. Waalaikumsalam, neupakat meusaboh keuluwarga ju neujok kaka-kaka neudukung batalion. Gata jai ka ureueng ilhab. Sampah-sampah masyarakat, people-people trash dum. Busoe-busoe dho dum. Iron solid, people trash. Bèk neuahu-hu masyarakat, hana meurusan masyarakat. It's nothing to do with people all Aceh. Hana meurusan ngon ureueng Aceh, ngon mandum bansa Aceh. Hu-hu kaka droe jih mantong. Peugah dukung keudroe jih mantong. Jok kaka lom daftar keudéh Jakarta yue tamah 10 batalion teuk. Ka abéh ilhab broh mandum-mandum. Hana amphon meucab. Nyoe paleng kreueh kupeugah haba ureueng seubeuna jih. Seubeuna jih lôn hantom kupeugah haba nyang meunan. Neudukung peue neudukung nyan, peue misi, peue visi misi nyan. Ma tipoh, yah tipoh beureugon. Hana salah lagèe Teungku Kasim peugah. Uroe jih ipoh ma, ipoh yah, ipoh keuluwarga, uroe nyoe ijak jok breueh saboh umpang, uroe nyoe tapeugah göt. Kiban ka keujadian uroe nyoe akhlak akidah nanggroe Aceh. Lôn adak jai kupeugah haba paleng jeuet kuviralkan, meunyoe le that kupeugah haba hana bagian lôn, kon ranah lôn, lagèe ureueng toh geuntot bak punggong leumo. Tapi neuingat, kutok Allah hana isé nyan. Setiap bumoe aulia tapeukuto ngon keuzaliman, Allah akan meucampur tangan bak saboh saat, akan geupeutreun rahsia ilahi, akan tarasa beumacam-macam musibah singoh. Uroe nyoe tingkat bala aéb nyang ka geubi nyan, bala meugulong lidah, tapeugah siroh nyang kon-kon nyan mantong ka geubi malée mantong, han tateupat peuduek. Laén lom ngon bala aéb uroe nyoe. Ciroh meuramah ék-ék aju. Lagèe ureueng ubeuet, watèe ureueng ka tuha ka ubeuet lom na, ék-ék ka rôh geuramah. Nyan jak mohon dukungan nyan ka jak ramah ék nyan. Tapi taramah, tanyoe ka meuaéb tanyoe inan. Nyoe neutyping aju keu lôn hana masalah, kutantang, kulawan hana masalah. Meunyoe taseungab-seungab, taseulo-seulo, cukup jai ureueng konsep, hana meusaboh meuyue pih, padum ibi péng nyan. Untuk kheun-kheun nyan mantong padum ibi péng nyan. Imita ureueng-ureueng ortodok plus. Ilôn cit hantom kukheun keu ureueng seubeuna jih bangai-bangai hantom kukheun. Karena Allah geupeugét ureuëng bangai, geupeugét ureuëng teungoh-teungoh, geupeugét ureuëng carông, mandum-mandum na keuhormatan nyang tacok dari ureuëng bangai. Setiap ureuëng bangai geuyue jak sajan ureuëng carông, ngat geuteupeue droe geuh bangai. Setiap ureuëng carông geuyue jak bak sajan ureuëng bangai, ngat geuteupeue droe geuh carông. Bék geujak sabe-sabe carông hana geuteupeue droe carông teuh. Memang kiban kheurah, gét that meumeuruwa teupluek. Hana kuteupeue peugah lé ka seungkak ku. Akhir kalam lôn ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue nyang lôn peugah nyan pasti kutanggong jaweueb. Akhir kalam sigoe teuk, lôn ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teutap seumangat ngon istiqamah. Asai bék ba-ba rakyat, bék ba-ba masyarakat. Dukung aju, jok ju KK droe, daftar aju keudroe. Peuet 10 yue tamah aju. Itulah seorang warga Aceh dengan akunnya yang bernama Dan Raider berang atas pernyataan salah seorang warga yang mengatasnamakan masyarakat Aceh yang berasal dari Krueng Mané yang mendukung pembangunan empat batalion TNI. Menurut Dan Raider ini, gét that le ka nyang ilhab brôk hana muphom-mucab. Kita lihat, ada juga pimpinan dayah di Mané Kawan. Dan terakhir ini juga beredar postingan Bupati Pidie Jaya, Syibral Malasey, yang mendukung pendirian empat batalion TNI baru di Aceh. Masyarakat Aceh sangat traumatik dengan kehadiran TNI, dan TNI dibatasi dengan jumlah 14.700 menurut perjanjian. Seperti kejadian Teungku Bantakiah di Beutong Ateuh yang tidak bersalah, menurut salah satu akun YouTube yang menghadirkan Jenderal Andika Perkasa, di mana Jenderal Andika Perkasa berlinang air mata karena masyarakat bergelimpangan. Teungku Bantakiah dan santri-santrinya menjadi ladang pembantaian oknum-oknum yang mempunyai institusi tersebut. Itulah, saudara sekalian, kenapa banyak sekali rakyat Aceh yang menolak untuk dibangun kembali batalion baru di Aceh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.